Horas madihita paparan dio puta raja silai sabungan siuli turpuk namar hojahatu silai na bolak. Horas manang hita salut na bangsa Batak manang di dia pe hita maringanan marhite channel YouTube tahun. Dio pason di patupa bidang adat tado adat dohot tarobo ima materi hobar tu adat habata kota ima molo istilah manang pribahasa ima dibagas materi sirungrungi nadapo bubu siar hari nadapo sabil songon dia do pangatusion pribahasaon molo terlububi di hami akan nomor siajar jalo perlu do botoon hami akan nomor siajar taringok ni pribahasaon asalamatus hita dison nunga mangarade bidang adat tadot tarobo tapasa ma tu opu devan sialoho na mangalak buruni rajai boru siagian dohot opu sirumora na mangalak buruni rajai boru siagian ope amang sahak ma di amang gurui asa amang gurui ma napatara kotuhami asalam hatus sami moliate ma horas madita salutna isin meta ya Horas marita peparan putar raja silai sabungan solo turpuk namar hoja aku silai hina bolak. Obar tu materi nari pasatnya mata prologer rekin ima hata nama dok sirung rungi nada pot bubu ya sirung rungi nada pot bubu siusari nada pot sabil. Dihamu amanami hataon terjuk do tabigi manang hya tajaha isarana melau kita mardalani tu bakara istalani uputa sisinga mangaraja pas 10 tahun amang tua nggak ya siana dua teh di si arong do hata-hataon tersurat alai di bagasan aksara Batak molotabo tu do majaha aksara Batak di si di imaka monumen-monumen nadong di Bakara adong no tersurat hatao ima sirungrungi nadapot bubu siusari nadapot sabil ate emang ate nah tabereng jolo rumang ni hatao sonokia di patorak kami on dang masuk ke upama mana dang masuk ke upasa alai lebih menjurus doon tu filosofi molo di hata Batak di dokmon risa ate jadi dang masuk on tu upasa mana upama dan itu dang masuk on alai lebih menjuruson tu sada filosofi dah gitu. Nah molo di bahasa Batak filosofi di dok maun risa nah adoran suto lau kita tu arti nah secara gramatika secara leksikal ta bahas jolo secara harafiah manang secara gramatikal ate tabai jolo puronihata nah puronihata molo didokon puronihata artinya terjemahan kata molo bahasa Inggris sih dokon translate ate ale molo di bahasa Batak didok mo puronihata nah
mamora do akka hata-hata kita batate. Puro ni hata, nah malu bahasa Inggris, translate malu bahasa Indonesia, idokon terjemahan. Si hari artinya si hari ipabalik. Nasi gijang gabi hutor kan hari kan itu. Dipabalik. Pakaluarhon secara terbalik itu kan hari pakaluarhon dipabalik pakaluarhon. Nah gitu. Nah dapat bubu, nah dapat yang dapat, yang diperoleh. Bubu tak kasih tahu kan? Alat penangkap ikan. Ikan. Artinya sama mulut tabereng bubu. Tap, dan gitu. Masuk balik ke kadang boy keluar. Kadang boy botol ke keluar. Gitu kan? Koni hari nih kan? Pak keluar hot dekeu kan ipa balik do. Keluar mereka. Ate yang mangate. Itu. Nah, padua siusari artinya yang melepaskan nah dapat yang diperoleh dan gitu. Nah, sabil harus sabil jeratan do alat penangkap pikat alat penangkap pikat penangkap burung penangkap burung ate. Nah, jadi kalau secara gramatikal manang secara harfiah nungata kastaboto molo diterjemah ke bahasa Indonesia mengeluarkan yang dapat alat penangkap ikan dan yang melepaskan yang mendapat jerat. Nah, omong nanti kan ini nuangin. Nah, moloon adorang so tartio dison jumbolo bajolo lau kita tusada upama nama do aharo hotang di perlebihan ijuk di para-para. Nah, hotang di perlebihan ijuk bisuk di para-para kan. Nah bisuk na punahata naoto itu panggadisan. Nah kan nabisuk na punahata naoto itu panggadisan kan itu kan. Jadi artinya di son ada manipulasi. Tu akajol managaleon ada penindasan. Yang tadinya hak dia menjadi kewajiban dia. Yang tadinya hak dia ya menjadi kewajiban dia. Contoh aturanna singirna gabe utangna alah ni bisuk ni sarasada halak kan ini lagi tu si nomor lakuan yon hutang di perlebihan ijuk di para-para ijuk di para-para ya terbalik ate ijuk di para-para hutang ya, di perlebihan. Nah perlebihan nah bisuk na punahata nah itu penggarisan dan gitu berarti di son kan ada unsur penindasan, ada unsur penindasan, ada unsur manipulasi. Aturan nak singir ni sasahalak gabe utangna, wala ni maloni nak punasa, ala ni bisuk ni sarasara lagon, ala na
alani otoni sara-sara halak. Gabi terbalik atong. Aturan na singirna, gabi utang na. Aturan na hak na, gabi kewajiban na. Gani nuangin. Nah, di semua peranan niong. Si Harhari na dapat bubu, si Usari na dapat sabil. Artinya paluahon na tertindas. Dan gitu, nah isap don. Mana mangurupi nangale, itu kan jolma na gale alani galena gabi mana tertindas. Itu tadi. Jadi na dua hataon on upama do on filosofi risa bertentangan dan gitu on gabe kupang garisan yon dung di garisan dan gitu ihar-hari mah ipaula mah itolong mah itu saya dong hata-hata inon malorau itu bakara adong di sini tersurat ale di bagasan aksara Batak malu tajuang mojo si Harhari na dapat bubu si Usari na dapat sabil. Artinya ima pola pikir ni si singa mangaraja asa tersurat itu di bakara dan itu dia tidak menginginkan seseorang itu tertindas oleh karena kelemahannya. Unang dangolo bana naso salah inon gabe dipersalahkan. Kan jo kita di perluas soni gabe adong tuduhan. Menuduh itu kan gampang, tapi membuktikannya yang susah. Nah, lanido halak yang tertuduh itu biasanya adong pembelaan. Tersongonan wangino di bidang hukum adong mah pengacara ideng itu udah terdakwa dia gabe dibela mah. Jadi ka pengacara ini tugasna si Harhari si Harhari na dapat bubu, si Usori na dapat sabil. Ate apa kate? Husido halawan hataon artinya melepaskan orang dari jerat tuduhan yang oleh karena tidak kesalahannya dituduhkan dia bersalah. Husido halawan niate. Nah jala takas do putta si jolo-jolo tubuh pe di hataon dan di halo mohon o putta si jolo-jolo tubuh nang tuhat tape dan di halo mohon ada penindasan terhadap sesama. Alanido didokko dison molo halak na somar salaido na tertindasido oleh karena bukan perbuatannya dituduhkan Roma tim dari dokon tim na si Usori na dapat bubu si Harhari na dapat sabil husido halaon ni ataon mau lihat mamang dan pola gejang holan akarisa do di hita neng mahita niam songonino nak kepaparan puta dan gitu tabela ma aka jol mana semarsala alai dia dipertuduhkan bersalah. Mau lihat tema ate tungadong nama nukun pertikeno di pasat tuh mamang. Ya. Radak pola ragu dan syukur ate alana wal berupa songot palsapa don. Tu aka molo aka pertogi di punguape nang tu kita pe saya ditonahat dodda neng mahamu gabe si Harhari na dapat bubu si Usori na dapat sabil. Artinya belalah yang perlu dibela. Belalah orang yang tertindas atau belalah orang yang dipersalahkan tetapi tidak salah. Itu nate di pertibion kalau di masyarakat mohangin murah-murah halak menuduh tapi untuk membuktikan itu susah. Gampang menuduhkan tapi membuktikan susah. Nate kita opera sungonido jujur do dituduh
tapi tidak bisa dibuktikan, kan hanya sebatas mengucapkan saja tanpa pembuktian itu nangalus. Tersongoni marah mangate, mau lihat mah dihita salukda. Mar hite perjumpaan tabornginon, marsangak matuhata, marsangak mau putara jasile sabungan, marsangak mana kita paparan putara jasile sabungan, sualu turpuk nomor hojaku sila lahina bolak. Horas mari hita. Horas.